O'n i bod yn mynd allan efo'n nghariad ar y pryd am tua blwyddyn. Roedd y ddau o'n i'n really hapus efo'n gilydd ac yn teimlo bod ni'n barod i fynd ychydig mwy risgei yn y gwely. Neu dim yn y gwely y tro yma. Un noson, mi benderfynon ni fynd am dro just rownd y gornal lle o'na barc efo coedwig o'i gwmpas. Ethon ni mewn i'r llwyni a dechrau gysanu. A cyn i mi sylweddoli, roedd y ddau o'n ni yn hollol noeth ac yn cael rhyw ar lawr y goedwig. Ar ôl rhyw 5 munud egniol, mi glywes i rhywbeth yn rhedeg trwy'r llwyni. Ond nath yma moeni ryw lawar ac o'n i rili ddim isio ffricio allan yng nghariad. Ond mi glywis i'r sŵn eto, a nath yng nghariad i glywed o fyd. Mi stopio ni am eiliad, mi drois i rownd, a dyna lle ro'na Yorkshire Terrier yn edrach yn syth ar y ddau o'n ni, yn hollol noeth. A dyma fo'n dechrau cyfarth. Nath y ddau o'n ni ddechrau panicio, a wedyn dyma ni clywed rhywun yn dechrau gweiddi. Rocky! Rocky! Come here, boy! Rocky! Ac oedd y llais yn dod yn agosach ac yn agosach. Dyna lle roedd y ddau ohonon ni yn y tywyllwch yn trio ffeindio'n dillad a perchenog y ci yn dod yn agosach trwy'r amser a'r ci yn dal i gyfarth. Dyma'r perchenog yn codi'r terrier a pwyntio golau dorch yn syth ato ni yn ei dal ni'n sefyll yn really awkward ar ôl cwpl o eiliadau lletwydd a tawel a syllu ar yn gilydd. Torodd o'r tawelwch trwy ddweud mod i'n gwisgo'n grys tŷ y fforwng rownd. A mi gerddodd o i ffwrdd efo Rocky dan ei fraich. Dwi dal i weld y blydi ci na a'i berchenog ar y stad drwy'r amser, sy'n wastad yn ei fi feddwl, faint o'r cymdogion sy'n gwybod